Lo awer zréck an eise Studio, wou mer iech wëllen iwwert e Projet schwätzen, an dat mam zweete Schäffen hei vun der Stad Ettelbréck, dem Pascal Nicolay, an dem Yves Claude, deen och hei virum Stand direkt iech Moie seet, wann der an d'Däichhal erakommt. Schéine gudde Mëtteg dir zwee. Gudde Mëtteg, Camille. Moien. Mir gesinn och elo gläich Biller aus deene ville Jore vun der Foire Agricole, fir e bëssen dat ze illustréieren, wat dir zwee am Gaang sidd ze plangen, nämlech, wann ech richteg informéiert sinn, e Buch iwwert d'Foire Agricole. Pascal, du schaffs an der Nationalbibliothéik, da läit dat no. Jo, als Bibliothecaire ass ech ëmmer interesséiert, alles wat Bibliothéiken, Archiven, Muséeën ass, natierlech och dat festzehalen. Lieweg Biller sinn ëmmer flott, awer och e Buch ass och gutt fir nozebliederen an méi Detailer nach ze ginn. A mir hunn als lo als Gemeng, als Stad Ettelbréck gesot, am Schäfferot och, datt mer soen, mir mussen awer och eng Kéier dat Ganzt op déi Foire agricole och a Buchform maachen. Dobäi ass et och wichteg ze soen, datt mer net nëmmen déi 42 lescht Jore vun 1983 wëlle maachen, mee awer och déi 100 Joer nach virdrun. D'Foire agricole oder déi éischt Ausstellung, landwirtschaftlech Ausstellungen ass ugaangen 1883 mat der Grënnung vun der Akerbauschoul hei. An do gouf et bis 1983 ëmmer erëm Ausstellungen, grousser, dotëschent méi klenger. An 1983, virun 42 Joer, war déi éischt éischt Foire agricole. Awer datt d'Foire agricole richt järlech ass, dat ass richt vun 1992 u, well dotëschent waren och erëm klenger. Soudatt mer, wa mer elo ganz prezis sinn, mer hunn hei déi 36. Foire agricole. Foire agricole wëll heeschen, dat ass wierklech déi grouss Geschicht mat Maschinnen, mat Déieren, mat Produzenten, Konsumenten, Animatioun. Dat gouf et net ëmmer fréier. Dotëschent waren dann och méi klenge Expositions agricoles oder Journées agricoles, wéi dat genannt ass. A fir dat en Detail opzeschaffen, wat do war, wien alles matgeschafft huet, Partneren, Dat muss een dann eben a Buchform eng Kéier maachen. Dat gëtt mat Sécherheet e Buch vu bestëmmt 300, 400 Säiten mat fuerchtbar vill Fotoen. Mir musse kucken, ob mer beweegt Biller mat Form vu Stick oder CD oder iergendwéi och mat drabréngen, QR-Code hautzudaags. Dat ass dann e bëssen de Projet, dee mer hunn. An dat soll, wëlle mer an zwee Joer, wa mer et hikréien, fir d'Foire Agricole 2027, wa mer dat kënne presentéieren, da wiere mer net schlecht. Yves, op Ärem Stand gesäit ee puer Biller, déi hunn och schonn e puer Joer um Bockel. Also Dir sammelt am Moment ganz vill Material. Ass dat hei och elo e bëssen den Appell un all déi, déi vläicht doheem nach Souveniren hunn, se un Iech weiderzeginn? Genau. Also vum Ettelbrécker Gemengenarchiv aus hu mer eng Charte opgesat, Ettelbréckensia, wou kloer drasteet, all déi verschidde Gebitter, wou mer aktiv sichen. An ee vun den Haaptpunkten, dat ass d'Agrikultur. Agrikultur, wéi de Pascal et elo grad gesot hott, hott eng ganz enk Verbindung mat Ettelbréck, éischtens duerch d'Ackerbauschoul, déi et existéiert, an dann och iwwert d'Foire agricole, wat virdrun eng Exposition agricole war, a sou weider. A wann ee lo wierklech an den Detail geet, kann ee soen, datt 70 bis 80 Prozent vun den Associatiounen, déi an deem Beräich täteg sinn, Agriculture, Ziichterei a sou weider, déi hunn ëmmer iergendee Lien mat Ettelbréck. An duerfir hu mer dat als Punkt erausgesicht, wou mer dat nit nëmmen am Beräich vun Ettelbréck sichen, ewer landeswäit. Dat heescht, d'ganz Land, déi an deenen Déngen aktiv waren, déi si bei eis op der Lëscht, wa mer Saachen nosichen. Ob dat elo, wéi gesot, Ziichter sinn, ob dat elo Händler si vu Maschinnen oder esou weider, dat alles gëtt bei eis repertoriéiert, dass mer do e grousst nationaalt Archiv opbauen, wat op d'Agrikultur zougeschnidden ass. Eng Sisyphusaarbecht also. Pascal, wat ass d'Zil herno? Eng éischt Oplag, eng zweet, eng drëtt? Also mir kucken, datt mer een déckt Buch rauskriegen, wou dat meescht dann dran ass. De Rescht muss een da kucken. Et ass een ëmmer frou, wann een en déckt Buch fäerdeg huet. Dat dann dauert da laang, bis man bis een huet. Voilà. An mer soen natierlech och, datt mir, dat schreiwen ech oder Niv net eleng, Niv hëlleft als als eisen extrem engagéierten Archivist, ech hëllefen natierlech och. Mir hunn dat, mir, dat gëtt awer eng Aarbecht vu ville Leit. Dat heescht, do si vill Leit, déi Artikele bäisteieren an hirem Beräich, déi déi Associatiounen, déi Institutiounen, déi ganz staark mat eis, mat der Foire agricole involvéiert sinn. Et ass evident, datt de Schmitze Paul, de Monsieur Foire agricole, natierlech och mat hëlleft. Mir hunn een, ech däerf deen hei erwähnen, den Tom Poeker, dee schreift momentan oder huet elo seng Ofschlossaarbecht op der Uni iwwer d'Exposition agricolen hei zu Ettelbréck vun 1927 bis 83 scho mol gemaach. Esou Persounen, esou Leit sinn natierlech immens wichteg, datt mer net bei Null mussen ufänken. Mir brauchen och net bei Null unzefänken. D'Material ass do, et muss elo verschafft ginn an an iergendeng digest Form bruecht ginn, datt engersäits de Grand public, awer och Leit, déi fachlech interesséiert sinn, sech kënnen an deenen Artikelen an an deem Buch och kënne erëmfannen. An ech denken emol, du schaffs an der Nationalbibliothéik, wou jo ganz vill digitaliséiert gëtt, dass et och wäert puer QR-Coden dra ginn, déi da verlinkt sinn mat Audio, mat Videocontenu. Jo, du kënns jo haut net méi, net méi dolaanscht. An et wier och schued, wa mer, wa mer keng QR-Coden, déi lieweg Biller, hei, hei gi jo elo säit 3 Deeg a scho säit Joren lieweg Biller produzéiert en masse an do muss een dann och kucken, et wier schued wa mer dat net, ech denke mir maachen dat och, dann och dat niewent dem Pabeier also och dann lieweg Biller dann och huet oder dat eventuell och Buch, wéi een dat haut mécht, digital, also elektronesch och op e Site setzt an dat, wann een et net a Pabeier wëllt kafen oder hunn, dann et dann elektronesch kann hunn. Do geet et eis och manner drëm fir elo e grousse kommerziellen Erfolleg ze maachen. Et geet dat fir festzehalen un de Grand public. Et ass net, datt mer do musse elo esou vill 1.000 Exemplaire verkafen oder esou. Gëtt et schonn e Site, gëtt et eng Ulafstell, wou d'Leit sech kënne mellen? Hei um Stand natierlech nach bis 7 haut, mee doriwwer eraus? Jo, ech mengen eisen Service, deen ass iwwert d'Gemengentelefonsnummer accessibel. Do gëtt et och eng E-Mailsadress, archiv mat s at ettelbréck.lu. Do kommen d'Leit un eis. Also mär sinn och ganz flexibel. Mär ginn och bei op d'Leit duer. Mär kënnen och bei d'Leit heem kommen, wann déi speziell Geschichten ze zielen hunn oder Privatarchiver hunn, fir eng Kéier duerchzekucken oder esou. Also do si mer ganz flexibel. An een aner Punkt, deen ech nach wëll betounen, Mer maachen dat elo nit leng, mee et gëtt ee Réseau vu Gemengenarchiven, Gemengenarchivisten, an do schaffe mer zesummen. An déi aner Gemengen, déi elo nit esou op d'Agriculture aus sinn, wa si Saachen hunn, déi si elo nit direkt sou sichen, da kommen déi och bei eis. Dat heescht, et hélleft een deem aner, mer schaffen zesummen a sou weider a jidderee kéint herno am Fong geholl besser virun. Sou ass et richtig. Yves Claude, villmools Merci. Pascal Nicolay, bonne Chance fir dat Buch an ech si sécher, do ginn e puer Editiounen dervu gedréckt. Sou vill Frënn huet d'Foire Agricole souwisou. Merci fir Äre Besuch bei eis. Jo, merci Camille.